Na mbee ĩtina wa minista wa kĩnandũ John Mbadi kũsoma bajeti ya mwaka wa 2026/2027 ya trilioni 4.82, atongoi me kĩvathũkany'o nĩmaumya mawoni ĩũlũ wayo. Mwaka Mweũ nĩwaneena namo, na yu nũkũtũelesya. Ĩno yĩ bajeti ya mwiso ya mwaka wa ũthũkũmi wa silikalĩ ya President William Ruto taamunĩ wake wa mbee. Yu mwene nthĩ nũkũlasimĩka kũlika mũvukonĩ mbeange kũkwata mbau bajeti ĩno, na vala silikalĩ ĩkũlasimĩka kũkova silingi trilioni 1.1 kwĩanĩsya bajeti ĩno ya trilioni 4.83. Ayumbe na ala maneena na vilingi wa maũvoo nĩmakathĩa mũvĩa wa kĩnandũ kwa kũlikĩlĩĩla asili ma ndũa, na vala silikalĩ yavatha silingi bilioni 3.9, na ila ikwĩkwĩthya kana asili aa makethĩawa mayĩvwa silingi 3,000 kĩla mwai. An amount that will actually be a stipend to the village elders, traditionally known as Mukurus. For the first time, these village elders are going to receive a small stipend. It is about 3,000 per person, but actually it is a good start, despite the fact that it's a small amount. Really happy about the 3.9 billion stipend to the village administrators. I'm now happy we have really been fighting for this to happen, and I'm happy that in the budget at least it has captured the village elders. Yĩngĩ atongoi aa nĩmaleanaa na mũvango wa silikalĩ wa kũendeea kũkova ilovia sya kũtwaĩsya ũthũkũmi wayo, meiweta kana kĩĩ ta kĩkũendeea kũkuĩthya ene nthĩ mũio wa mĩkovo, na vala kũvikĩa yu silikalĩ ĩkovete silingi trilioni 13. Hii maofisi yetu kubwa kama wafanyikazi wa umma, pesa yote imewekwa hapo ambayo haihusishi kutumikia Wakenya, ni vizuri ikatwe. Hizi maofisi kubwa tumeona bajeti inaenda juu kwa kasi sana. Tunahitaji hii fedha ikatwe. Pesa ya operations and maintenance, ya kupika sausage katika maofisi, hii ingine ya foreign travel, ya watu wa serikali kwenda ng'ambo kila siku. That money needs to be cut. Ikatwe, ipelekwe katika bajeti ambayo inahusikana na Wakenya zaidi, na hiyo ni kitu kama elimu, afya, agriculture, manufacturing na zile zingine ambazo zinaguza mwananchi wa Kenya. And we are looking forward to more increase in the future. In future, we want to see more allocation going to higher education for our students, because we are looking forward to a situation whereby university education is actually free. Mbe aa nĩmawetaa kana ve na vata silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩnandũ kũola ilovia sya maũtanu na ndambũka sya amwe ma atongoi anene silikalĩnĩ, na ila meũweta ta syaĩlĩte kũtũmĩka maũndũnĩ ma kĩsomo ũndũ ũmwe na ũiiti. Ni kitu inaitwa deni. Deni ya nchi sasa iko trilioni 13. Trilioni 13 ni kusema ya kwamba in every year, including this year, we are borrowing more than 1.1 trillion Kenya shillings. Every day we are borrowing shilingi bilioni 3 kwenda bilioni 4 kila siku. Can you imagine that? In net terms, wakati umefika, sisi wote kama nchi, without even casting any blame to anyone, tuache kuhujumu Wakenya. Serikali ikuje hadharani na ifanye hii mambo ya deni kama priority, kwa sababu tukiendelea hii na hii mchezo ya madeni na vile serikali inafanya kukopa zaidi, mwenye ataumia ni Mkenya. What actually has caught my eye is the fact that out of this 1.1 trillion deficit, the minister has said 80% is going to be borrowed domestically. Domestic borrowing is not good for local investment. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ.